thi̱n. Kumɛ dee mi wee wec. Thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gan bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ ti bi lony thi̱n. Ɛ nɛr malä kɛ nhiam kä nath tin liŋ kɛ ruacni kä Nuer Online TV. Mi ɛ ji̱ ram mi jadid kä jɛn channel mɛ go̱rɛ ji̱n, bi jɛ nyuakɛ nɛy tin kɔ̱kiɛn. Mi ɛ ji̱ ram mi jadid kä jɛn channel mɛ nhɔkɛ nɔ ji̱n bi subscribe kɛ ɣöö bi lär in kɔn ɛ ba nööŋ kɛ thok nɛn ti naath bikɛ cua liŋi kɛ gua̱a̱th in da̱a̱n ciɛ go̱r kɛ jɛ. Ɛn lɛr ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ca lat ɣöö ca gaat ti cop kɛ wäl ca kɛ dap lo̱o̱ ti pua̱nykiɛn ti kɛ buɔ̱mni kiɛ ti pua̱nykiɛn ti kɛn kɛ mi ci bi raar thi̱n. Buɔ̱m ŋäc kɔnɛ ɛ mi ca gat ca jɛ dap la cäk kiɛ ca jɛ dap kɛ dap dɔ̱diɛn ɛ jɛn lɛr dan ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ce̱tkɛ mi nɛn yɛn ɛmɔ kä thurɛ nɔmɔ ɛ gua̱a̱th ɛ danɛ ti liɛth thi̱n kiɛ ti petroleum thi̱n gua̱a̱th ɛ danɛ luɔt kɛ jɛ thi̱n. Ca lat ɣöö rɛy wec kä South Sudan wec ɛn thieek kɛ gua̱a̱th ɛn ti dee thi̱n kiɛ liɛth ɛ la petroleum. Gua̱a̱thdan tëë thi̱n ca lat ɣöö tëëkɛ mi yɛr naath tin kɔn tin dap kɛ gaat thi̱n ɛn wi̱ni. Ca lat ɣöö kɛ jɛn ruɔ̱n ɛmɛ ca gaat ti cop kɛ wäl dap kɛ buɔ̱mni pua̱nynikiɛn kiɛ gaat ti cäkni, ti ci Kuoth kɛ cak kɛ cak dɔ̱diɛn, ca lat ɣöö ca kɛ dap. Kä diɛw kɛ jɛn ɣöö ɛ kui̱ liɛth kiɛ kui̱ petroleum kiɛ kui̱ dhätdä kä wi̱i̱ tin kɔn in thieek kɛ wec ɛn te liɛth tëë thi̱n. Kɛ ɣöö ɛ jɛn liɛth kiɛ dhët ca lat ɣöö ɛ jɛn la jiɔm ɛ yɛrɔ ala ɣöö tëëkɛ luäŋ mi te rɛydɛ. Ca lat ɣöö ɛn petroleum jɛn yɛrɛ pi̱w tin mathkɛ kiɛ yɛrɛ environment kiɛ gua̱a̱th ciɛŋ mi naan ti naath thi̱n. Mi nyoth ɣöö jɛn ɛ wa mi mathkɛ pi̱kɛ jɛn ɛ wa yɛrɛ pua̱ny naath kiɛ jiɔmdan ti pua̱ny ni naath. Ca lat ɣöö petroleum cɛ gɔaa kɛ gua̱a̱th mi te gaat mi tëë thi̱n kiɛ gua̱a̱th mi tëë kɛ mɛn te ruet thi̱n cɛ gɔaa kɛ ɣöö dee kɛ thi̱n ɛn gua̱a̱th mɔ. Ɛ luäŋ ɛmɔ derɛ tuɔɔk ɛn ɣöö bɛ gaat moc kɛ buɔ̱mni ti tuɔɔk pua̱nynikiɛn gua̱a̱th in da̱a̱n ɛ ka̱n kɛnɛ dap. Mi te gat tëë rɛy man derɛ tuɔɔk ɛn ɣöö dee gat ɛmɔ derɛ dee jɛ dap ɛ ba cäk. Kɛ ɣöö ɛn petroleum tëë kɛ luäŋ mi te thi̱n. Ɛn ruac ɛmɛ lat ɛ kuäär kiɛ chief Ruweng Administrative Area. Ca lat ɣöö kɛ kɔr run ɛ da̱ŋ diɔ̱k tëë ci wä ca lat ɣöö tëë kɛ gaat ti cop kɛ 213 ti ca lat ɣöö ca kɛ dap kɛ buɔ̱mni pua̱nynikiɛn kiɛ ca kɛ dap la cäkni kɛ kui̱ luäŋ ɛmɛ naan ɛ diɛw kɛn ɣöö jekɛ jɛ kä petroleum kiɛ jekɛ jɛ kä dhët kiɛ liɛth ɛ daan te rɛy wec kä South Sudan. Ɛn liɛth ɛmɔ jɛn ca lat ɣöö tulɛ kɛnɛ gua̱a̱th ɛ daan ɛn la̱t kɛ jɛ thi̱n wa kɛ ɣöö jɛn la wëë rɛy pi̱i̱ni kä wi̱i̱ tin kɔn tin ti liɛth ɛmɔ tëë thi̱n ce̱tkɛ mɛn ti Bentiu kiɛ Paloc kiɛ guäth tin kɔ̱kiɛn kɔn ti liɛth tëëkɛ thi̱n ca lat ɣöö kɛn tekɛ luäŋ mi di̱i̱t kä gaat tin kɔn tin dapkɛ. Jɛn kuay la ran tämɛ ca lat ɣöö ca report ɛmɔ kiɛ lɛr ɛmɔ ca jɛ ŋun ɣöö gaat cop kɛ wäl ɛn tämɛ ca kɛ jek la ɣöö kɛn ca kɛ dap ɛ pua̱nykiɛn tekɛ kɛ buɔ̱mni ti tekɛ kɛ kiɛ ca kɛ dap la cäkni. Gat mi dap kɛ la cäk ɛ lo̱ jɛn tëëkɛ mi bi raar puɔ̱nydɛ, mi ɛ lo̱ ka̱n cak ɛ lo̱ bɛ kua̱c jɛn raan kiɛ ba guic jɛ la raan kɛɛliw. Nyoth ɣöö dɔ̱ŋ dee cak kɛ cak dɔ̱diɛn mi tëëkɛ mi buɔ̱m mi te puɔ̱nydɛ, ce̱tkɛ dɔ̱ŋ dee cak ala cɔr kiɛ dee cak ala ɣöö jɛn tëëkɛ tetdɛ dɔ̱ŋ tëë niŋ niŋ kiɛ tetdɛ tëë dɔ̱ŋ derɛ te ta̱rdiɛn kiɛ ciök dee kɛ ciɛw. Kiɛ waŋdɛ bä derɛ tekɛ ta̱rdiɛn kiɛ puɔ̱nydɛ mi dɔ̱diɛn derɛ tekɛ ta̱rdiɛn kɛnɛ tɔ̱kɛn diaal ca lat ɣöö no̱o̱ŋ kɛ petroleum kiɛ no̱o̱ŋ kɛ liɛth. Ɛ lo̱ liɛth dan te rɛy wec ɛn wi̱ni ca lat ɣöö jɛn tëëkɛ luäŋ mi no̱o̱ŋɛ kä nath in kɔn in thieekä jɛ. Kä luäŋ ɛmɛ wa tuɔɔkɛ ɛlɔ̱ŋ kä gaat in kɔn in dapkɛ kiɛ gua̱thdan in wä ciek wek kɛ mi ruetdɛ ca wä jɛn la gat la ja̱ deform kiɛ bɛ gat bɛ jɛ moc kɛ ciɛp mi dɔ̱diɛn kiɛ kɛ puɔ̱ny mi ci cɛɛt kɛ duɔ̱ɔ̱pdan guic dee gat mi dee dap kɛ jɛ. Riɛk ɛmɔ riɛk mi tuɔɔk ɛn wi̱ni ca jɛ lat inɔnɔ. Nɛy ti ŋuan in kɔn in ci lat kä social media ce̱tkɛ gua̱th kɔn in ca lɛr ca lat thi̱n ca lat ɣöö kɛn yio̱w tin kɔn in jekɛ kä petroleum, dee tɔ̱tɔ̱ dee kɛ rialikä jɛ mi nyoth ɣöö dee jɛn gua̱thdan ti liɛth tëë thi̱n kɛnɛ wec dee jɛ rialikä kɛ ɣöö cɛ naath thiɛkɛ dee cop kiɛ ci luäŋ ɛmɔ cɛ dee wä kä naath. Kɛ ɣöö nɛmɛ la jɛ rialikä kä kɛ tet thil gua̱th mi dee naath dee kɛ ɣöö thi̱n duŋni ɣöö dee duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa mi dee community ɛmɔ mi ten gua̱a̱th ɛmɔ kiɛ ji̱ cieŋ tin te gua̱a̱th ɛmɔ dee tëkdiɛn dee jakä jaak gɔaa kä jɛ. Ci diaal wä pɛr na kɛ ɣöö run ba ran ba wä jek cɛ dap kɛ dap mi jiääk nɛmɔ bɛ cɛ mɛth. Ŋa̱ckɛ jɛn ɣöö ɛn gua̱a̱th mi kɛ ɣöö ti liɛth tëë thi̱n derɛ yi̱k tekɛ jua̱th ti go̱o̱l ti dee jek thi̱n bä. Jɛn lɛ da̱a̱n di liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ce̱tkɛ mi cia liŋ ɣɔn ɣöö petroleum jɛ kɛ riɛk thi̱n, mɛn tin pay daap kiɛ mɛn tin kɔn tin kulɛ tuɔ̱ŋ ni ɣöö dɔ̱ŋ dee raan derɛ tekɛ gat. Kiɛ mi ci wä ruëëd ɛn wi̱ni dɔ̱ŋ dee gat derɛ ben bä ala mi tekɛ puɔ̱ny mi dɔ̱diɛn kiɛ tekɛ ciɛp mi dɔ̱diɛn kiɛ derɛ deform bä. Nɔmɔ ca lat inɔnɔ. A jɛ lɛ da̱a̱n di liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ go̱rɛ ji̱n bi nyuani kɔ̱kiɛn, bia tekɛ mal, bye bye. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gat mi bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ ti bi lony thi̱n. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gat mi bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ ti bi lony thi̱n.